E consecuencia di implementacion aki di tax reform lo tin consecuencianan drastico riba administrativo, riba comercio, empleadonan y tambe riba e dunado di trabounan. Te cu dia di awe, gobierno no a duna suficiente informacion y oportunidad pa tur di comercio y stakeholders nan pa haci un estudio di loke cu wordo introduci. Y nos opinion ta pa haya mas di esaki pa nos wordo pa wordo considera prome cu esaki wordo introduci. Den e draft di legislation no a wordo e draft, sorry, di legislation no a wordo entrega ainda, cu no ta oficial ainda, y esaki ta pone cu nos ta pensa cu no ta realistico pa cuminsa dia 1 di januari 2023. Mester di mas tempo pa stakeholders nan por prepara y sa kico pa haci prome cu esaki bin. Stakeholders nan ta di opinion cu e reform aki mester simplifica e belasting, e sistema combina cu e hisamento di belasting y tambe e cortamento di gastonan di gobierno y e expenditures nan. Door di esaki nos ta declara cu pa no implementa ningun tipo di tax reform y tampoco pa hisa ningun tipo di belasting, te ora cu nos y nos stakeholders nan haya suficiente tempo y informacion pa asina por analisa y duna un feedback den esaki. Anos tur kinan presente, tur e 17 organisacion akinan, ta bisa cu prome cu bo ta bin cu un decision, cu ta trece cune, cu bo ta increase tax burden pa naturalmente pa comercio y pa e pueblo y pa e empleado, anos como grupo hunto kier wak eigenlijk kico bo plan ta. Ja, paso actualmente e plan a cambia atrobe di un dia pa otro dia, anto anos ta haya cu e plan mester wordo ta bon defini y nos mester ricibi na unda anos por analisa. Pesey e comision cu nos a tambe instala ta hopi importante, pasobra nos a dicidi cu conhuntamente nos tambe apunta hende pa haci esaki, wak e proposals nan cu gobierno ta papia di dje pa nos por informa gobierno e consecuencianan cu tin actualmente, bijvoorbeeld di suggestie cu tin awor di increase di BBO, pero tambe loke ta hopi importante di esaki ta pa e comision por bin cu por ta otro alternativanan di solucion cu por wordo haci cu tin menos impacto al fin al cabo riba e economia di Aruba y menos impacto riba e inflacion cu tin. Dus esey ta e intencion cu nos ta haci y mi ta kere toch cu ta hopi importante cu bo tin kinan sindicato y bo tin gremio hunto akinan sinta y ta bisa cu di prome nos ta hopi preocupa over di e sistema con bo ta haci bin cu un tax reform cu ta cambia di dia pa dia y nos kier mas informacion di e parti ey. Mi por bisa cu tin sindicato no a ni haya informacion, at least hopi di nos a haya presentacion. Dus ningun rato nos como gremio nan a bisa di cu nos ta contra BTW of nos ta pro, al contrario, nos no ta pro BBO mas, pasobra no por sigui subi BBO y gobierno mes ta consciente di esaki. No solamente esey, ningun rato nos a bisa cu gobierno mester reduci salarionan di empleadonan publico. Esaki no, tampoco no ta algo cu nos a menciona. Nos a bisa di cu nan tin di baha e gasto di aparato gubernamental den su totalidad. Con bo ta esey? Esey ta abo como gobierno tin di wak con bo ta baha e gasto. Dus atrobe ta tilda comercio como si fuera cu nos kier pa reduci e salario di ambtenaarnan, ta tilda nos di cu nos kier subi e BBO, nos ningun rato kier subi e BBO, al contrario, manera Monica a menciona, nos no kier pa e peso di belasting subi riba nos y pueblo mas.